Chapter 2, Sloka 65. Prasade sarva dukkhanam, prasade sarva dukkhanam, prasade sarva dukkhanam, hanirasyopajayate, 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 prasade sarva dukkhanam, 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 hanirasyopajayate. Prasanna chetaso hyashu, prasanna chetaso hyashu, prasanna chetaso hyashu, buddhih paryavatishtate, buddhih paryavatishtate, buddhih paryavatishtate, prasanna chetaso hyashu, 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 buddhih paryavatishtate, prasade sarva dukkhanam, hanirasyopajayate, prasanna chetaso hyashu, buddhih paryavatishtate. Please like and share this video, because you could be instrumental in helping someone around the world recite the Srimad Bhagavad Gita, thereby helping them to have a life of unending opulence, victory and prosperity. This is mentioned in chapter 18, Sloka 78. Yes, don't forget to buy my book, Leadership Can Be Child's Play. Namaste.